chanson bachique, sous l'ombrage d'une treille, au coin d'un verger normand. La troisième bouteille, je m'endormis doucement. Dans mon sommeil m'apparurent tous les ivrognes qui burent le jus qu'invente à nouer. Bacchus, une coupe pleine, soutenait le vieux Silène qui murmurait « Eh vrai !» Glorieux d'être en famille, maître Adam se trémoussait, adolait une cheville qui se changeait en fossé. Cheval sur ses fiteuils, ce coursier de bataille, Basla, le bon normand, souriait à Henri IV, qui semblait là de se battre et buvait royalement. Philippe de Macédoine, près de son fils de Minu, querellait un pauvre moine, d'Aristote soutenu. Diogène le cynique montrait d'un doigt ironique, chapelle tout décoiffée. Les préaux raillaient Voltaire, qui sucrait avec mystère une tasse de café. Caton, la face rougie, pleurait d'attendrissement au gars ici d'une orgie que lui faisait saint Amand. Même Ifaret, le vieux drôle, s'appuyait sur son épaule avec un sourire cruel. Tandis qu'au guébruit du verre, alcôve ribasse, l'œil sévère, achevait Pantagruel. Puis en s'éloignant, mon rêve s'acheva dans un jardin. J'aperçus notre mère Ève à la porte de l'Éden. Rouge du jus de la pomme, les lèvres du premier homme tremblaient de honte et d'orgueil. Le serpent, d'un œil étrange, guettait le glaive de l'ange qui flamboyait sur le seuil. De l'arbre sa sève traîtresse, quel que soit le fruit mordu, son jus renferme l'ivresse, et c'est un fruit défendu. J'en assois fine assouvie, qui, croyant boire la vie, versé jusqu'au bord, plus naïf qu'Adam sans doute. Vous vous tuez goutte à goutte, et vous savourez la mort.